ในชั้นแรกนี้ อยากจะทำความเข้าใจกันในข้อที่ว่าสิ่งที่ธรรมะมีให้นั้นมันจะตรงกับความประสงค์ของท่านหรือไม่ท่านมาทางนี้ก็จะศึกษาธรรมะที่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าสิ่งที่ธรรมะจะมีให้ท่านนั้นมันจะตรงกับความต้องการของท่านหรือไม่นี่คือข้อแรกที่จะพูดกัน On this first day, we'd like to make some understanding about the topic of whether the thing that Dhamma has to give is in line with your objectives in coming here. We're wondering why it is you've all come here, what your purpose is. And we're wondering if the Dhamma can give you that which you're looking for. ขอให้ท่านฟังเอาเองแล้วจะรู้ว่าจะตรงกับความต้องการของท่านหรือไม่นี่อยากจะทำความเข้าใจกันก่อนไม่ฉะนั้นอาจจะเสียเวลาก็ได้ไม่ได้รับผลคุ้มค่ากันกับที่มาด้วยความลำบากแล้วก็ต้องลงทุนบ้างอะไรบ้างนี่ขอให้ตั้งใจฟังและทำความเข้าใจให้ดีๆ So listen carefully and then you'll find out whether the Dhamma and what it has to offer is in line with your purposes. If it isn't, then we hope that you come to understand this well. Otherwise, your coming here won't be of much value. It might just be a waste of time, and it won't be worth your investment of energy, time, and even money which you have spent in coming here. So please listen carefully and find out if the Dhamma is what you're looking for. คำที่ต้องทำความเข้าใจกันก็คือว่าความสุขชนิดที่ธรรมะมีให้นั่นมันจะตรงกับความสุขที่ท่านต้องการหรือไม่เราอยากจะพูดสั้นๆว่าให้ความสุขที่ธรรมะจะมีให้นั่น มันไม่กัดเจ้าของในความสุขที่เขามีกันอยู่ทั่วๆไปนั่นน่ะมันล้วนแต่กัดเจ้าของท่านเคยโดนความสุขชนิดนี้กัดมาแล้วอยากจะหาความสุขใหม่ที่ไม่ขัดเจ้าของหรือไม่เนี่ยขอให้สนใจพิจารณากันตอนนี้ We'd like to look at the word happiness in discussing this matter. The kind of happiness that Dhamma has to offer is a certain kind of happiness which we like to describe as the happiness which doesn't bite its owner.The happiness that people are getting and experiencing all over the place, this is a kind that bites and chews up its owners all the time. So we're wondering if you've gotten a little bit sick and tired of that happiness which bites its owner and are coming to look for the kind of happiness that doesn't bite its owner.ความสุขที่เขามีกันทั่วๆไปในโลกนั่นนะมันเนื่องกันอยู่กับความเป็นบวกและความเป็นลบเดี๋ยวเป็นบวกเดี๋ยวเป็นลบมันก็สร้างปัญหาให้มันเป็นความสุขที่กัดเจ้าของเดี๋ยวเราก็จะพูดกันส่วนความสุขที่ธรรมะมีให้เนี่ยมันอยู่เหนืออำนาจเหนืออิทธิพลของความเป็นบวกหรือความเป็นลบเลยมันไม่กัดเจ้าของ
นี่ขอให้สนใจแยกแยะดูให้ดีๆ The ordinary kind of happiness that people are getting, the kind that bites its owner, is always caught up with or concerned with positiveness and negativeness. And because of its being caught up with, involved with positiveness and negativeness, then it causes all kinds of problems. And this is why we say it bites its owner. The happiness of Dhamma, however, is above, is beyond all influence of positiveness and negativeness. And so it can't bite its owner. This is what we'd like to look into now. ถ้ามันเป็นไปในทางบวก มันก็พอใจมันก็หลงรักแล้วมันก็อยากมากขึ้นไปอีก แล้วก็กลัวว่าจะหมดไปเสีย ถ้าเป็นวัตถุมันก็ถูกแย่งชิง มันก็ทำให้เป็นไปในฝ่ายถูกกระตุ้นไปตามความหมายของคำว่าบวก ถ้ามันเป็นไปในฝ่ายลบเราก็เกลียดเราก็กลัวแต่เราก็หนีมันไปไม่ได้มันก็มีอิทธิพลไปในแง่ลบนี่ทั้งแง่บวกและในแง่ลบมันไม่ใช่ความสงบเลย If something has a positive aspect, then this leads to our liking and loving it, and then our desires for it increase. And then we get into struggling in competing in order to get things, or if we've already got them, this causes fear that we'll lose them. And so all kinds of hassles and problems come up because of our clinging to positive things. If the negative aspect of something leads to us disliking and hating it, and then we try to run away, but we can't. We can never really escape from these things. And so then there's fear and anger and hatred. Either way, whether in a positive aspect or a negative aspect, this bites, this claws the mind. คำอีกคู่หนึ่งซึ่งจะต้องเอามาใช้ด้วยกันก็คือคำว่าดีชั่วบวกก็คือดีลบก็คือชั่วมันมีปัญหาถ้าดีมันก็ชวนให้บ้าดีเมาดีหลงดีนอนไม่หลับไม่มีความสงบเกี่ยวกับความหลงดีถ้าชั่วมันก็ทรมานจิตใจหลีกหนีกันไม่ค่อยจะไหวมันก็รบกวนหรือทรมานจิตอย่างยิ่งทั้งดีและทั้งชั่ว Another pair of words which we should look at are the words good and evil or bad. Things that are negative, are positive, we take to be good, and the things that seem negative we take to be bad or evil. And then these things that are good, we want them and love them and go crazy about them. We become infatuated with the good, and this leads to a kind of craziness about goodness. Things that are bad or that we think are bad, this leads to anger and fear and frustration and all kinds of difficulties in a negative way. And so the words good and evil are also other signs of this problem. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนก็ขอให้พยายามทำความเข้าใจกับคำสั่งคำแรกคำเดียวประโยคเดียวของกอด
ที่สั่งกับอาดัมและอีฟว่าอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ good and evil ถ้ากินจะต้องตายถ้าท่านเข้าใจความหมายของคำสั่งอันนี้แล้วท่านจะเข้าใจธรรมะในพุทธศาสนาได้อย่างดีที่สุดและหมดจดสิ้นเชิงด้วย With those of you who are Christians or are familiar with Christianity, we'd like you to understand the very first commandment of God that's written down in the Bible. The commandment in the first part of Genesis where God commanded Adam and Eve not to eat the fruit that leads to the knowledge of good and evil. He warned them if they were to eat this fruit, then they would die. If you can understand the meaning of this very first commandment of God, then you won't have any problems in life. งั้นทำไมกินผลไม้ที่รู้จัก good and evil แล้วจะต้องตายท่านเข้าใจคำนี้แล้วก็จะดีที่สุดถ้าไปมีความรู้สึกเป็น good มันก็ attach มันก็ติดยึดมั่นถือมั่นใน good จนเป็นบ้าดีถ้ามันเป็นรู้สึกเป็น evil แล้วมันก็ไม่มีความสุขมันก็เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุผลอะไรนี่คือความเป็นบวกหรือความเป็นลบที่รู้สึกแล้วมันกัดเจ้าของ If you understand what is meant by not eating the fruit of the tree of the knowledge of good and evil, and the fact that if we do eat it that we will die, if you understand this is the best thing you can do for yourself. If one feels that something is good, then one attaches to that feeling, that idea of goodness, and then goes crazy about it, becomes infatuated with this idea or this goodness. And this causes a great deal of pain for the mind. If on the other hand something is taken to be bad, then we cause all kinds of problems for ourselves about it and create a lot of unreasonable and unnecessary suffering for ourselves. Both the good and the evil, or the negative and the positive, these bite, these claw. ขอให้ดูว่าทำไมสุนัข2 ตัวพอมาพบกันเข้ามันไม่มีความเป็นมิตรมันส่งเสียงฮือๆแฮ่ๆฮือๆแฮ่ๆแสดงความเป็นศัตรู นี่มัน attach กับดีหรือ good หรือ positive มากเกินไปมันรู้สึกว่าแกอย่ามาอยู่ที่นี่แกอย่ามาได้สิ่งที่ฉันมีอยู่ที่นี่มันจึงเกิดความรู้สึกที่ไม่เป็นมิตรเพราะมันยึดมั่นถือมันดีหรือบวกนั่นแหละมันมากเกินไปสุนัขจึงเป็นอย่างนั้น For example, when two dogs which aren't familiar with each other meet, they growl and bare their fangs at each other. This is because they're both attaching to good way too much. The one is saying, "Hey you, what are you doing here?" He said, "Don't come onto my turf. Don't come in, try and take away my good thing I've got here." When these dogs are attaching to good too much, then they can't be friends, they can't get along, and so they growl and bite and create all kinds of problems. Even dogs can have this problem. การที่เรารักเพื่อนของเราไม่ได้เพราะเรามัน attach
ดีหรือบวกมากเกินไปไม่อยากให้เพื่อนมามีเสมอกันหรือดีเท่ากันหรือดีกว่าเราเนี่ยเว้นไว้แต่เพื่อนจะมาช่วยทำให้เราดียิ่งขึ้นไปเราก็มีปัญหาเรื่องที่จะรักษาความดีหรือจะไม่ให้ใครมาดีเท่าเราความริษยาที่เกิดอยู่ในโลกเวลานี้ทั่วๆไปนะมีมูลมาแต่การยึดมั่นถือมั่นในดีมากเกินไปทั้งนั้น or our inability to truly love each other, to truly love our friends is similar. Because we cling too much to the good, we're not willing to let others be as good as us, or to have good things as much, to be equal to us, or to even be better than us. We're not willing to let this happen unless this friend helps us ourselves to get better and better, or be better and better. So all the envy and jealousy in the world has its origin in this clinging to goodness way too much. คอยดูดีว่าพวกคอมมิวนิสต์ก็ยึดมั่นดีแคปิตอลิสต์ก็ยึดมั่นดีนอกนั้นจะเป็นไรเวลาอะไรก็ตามแล้วยึดมั่นดีดังนั้นเราจึงทำความตกลงกันไม่ได้พูดกันไม่รู้เรื่องรักกันไม่ได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างยึดดีหรือบวกของตน The communists are attached to good, and the capitalists are attached to good, and then all the other different viewpoints on the political spectrum, they're all attached to good as well. And so with all these political views clinging to their own version of good, they can never come to any agreement, can never work out anything. And so we've got a constant state of struggle and war between all these various political groupings because they're all so busy clinging to the good. ทำไมทั้งทุกพวกเหล่านี้จึงร่วมมือกันสร้างโลกให้มีสันติภาพไม่ได้ถ้าเขาร่วมมือกันทุกพวกก็จะสร้างโลกให้มีสันติภาพได้เดี๋ยวนี้เขาไม่อาจจะร่วมมือกันได้เพราะเขายึดดีของเขาติดดีของเขาหวงดีของเขาจนร่วมมือกันสร้างโลกให้มีสันติภาพไม่ได้โลกไม่มีสันติภาพเพราะว่าไอ้คนในโลกมันแบ่งเป็นพวกแล้วก็ยึดดียึดบวกของตนมากเกินไป Why is it that there's no peace in the world? Why can't all these different political groups and everything cooperate for once and bring some genuine peace in the world? The reason is because each and every one of them is too busy clinging to the good. They're unable to cooperate, they're unable to work together to bring about peace because each is too busy, is too possessive to attach to its own good, its own benefit. And so they're not willing to go about any genuine give and take, and so there's no cooperation and therefore no peace. ฝ่ายค้านพรรคฝ่ายค้านในรัฐบาลเขาก็ค้านอย่างหลับหูหลับตาค้านอย่างจะคว่ำรัฐบาลเพื่อเอามาเป็นของตัวเองนี่เพราะเขาติดยึดมั่นดีเกินไปรัฐบาลก็ต้องต่อสู้เพื่อรักษาดีของตัวไว้ถ้าบ้าดีเมาดีขึ้นมาบ้างก็จะต่อสู้อย่างหลับหูหลับตาในบ้านเมืองก็จะล่มจมถ้าพรรคฝ่ายค้านและพรรคฝ่ายรัฐบาลมันติดดีของตนจนถึงขนาดนี้แล้วบ้านเมืองก็ล่มจมนั่นแหละไม่เจริญเนี่ยขอให้คิดดูเถิดมันคอยขัดขวางกันคอยเป็นศัตรูกันโลกก็ไม่มีสันติภาพ Or take
opposition in politics, in a parliamentary system or whatever, if the opposition, they just close their eyes and close their ears and blindly oppose everything the government is doing. They're always criticizing and complaining and trying to obstruct whatever the government tries to do. And there's not much rationale to it. They just do it because they're clinging to their own version of good. And then, of course, the government, whoever's in power, they've got to protect their idea of good, their version, their own good. And so if both sides are just locked in this very blind and foolish struggle of whoever's version of good is going to win out in this little situation, then the situation in that country steadily goes down the drain. And the economic and social situations get worse and worse. If the political groupings are just clinging to their own good, then there's no real progress, and politics doesn't do anyone any good. And when this happens on a larger scale, then we've got strife spreading all over the world and growing problems everywhere we look. ทีนี้มาดูที่ชั้นต่ำชั้นเลวที่สุดอันธพาลปล้นจี้ขโมยเขาเป็นอันธพาลปล้นจี้ขโมยเพราะเขาก็ยึดมั่นดีที่สุดมากเหมือนกันเขาอยากจะมีอะไรเหมือนกับที่คนมั่งมีเขามีมันมีไม่ได้แต่เขาก็อยากจะมีให้ได้เขาก็อันธพาลปล้นจี้ฆ่าทำทุกอย่างที่เรียกว่าอันธพาลนี่เรียกว่าเขาหลงในความดีไม่ด้วยเหมือนกันความดีของเขามันหลงทางความคิดของเขามันหลงทางattach ในความดีมากเกินไปจนได้เป็นอันธพาลที่สุดตามท้องถนน Or take the crudest example, all the various criminals and thieves and people who are busy running around stealing things and plundering things from others. This is because they themselves are attached to the good. They see the things that wealthy people have which they themselves aren't able to get. And then they get attached to this goodness. And then so they go around stealing and thieving and robbing. They've lost track of the proper way of life. They've gotten lost because of this attachment to the good, and so they become criminals, thieves, very, very low characters, all because of attaching to the good too much. หรือเราจะมองอีกทางหนึ่งก็เรายังมองได้ว่าชั่วหรือ evil นั่นนะมันบังคับหรือมันหลอกลวงหรืออะไรให้เรามาติดดียึดดีไอ้ชั่วหรือบาปนั่นมันก็เป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหาให้เกิดความยุ่งยากด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาแห่งความทุกข์ทั้งชั่วและทั้งดีทั้งบวกและทั้งลบ Another way to look at it is that evil forces us into attaching, or forces people to attach to the good. Evil or sin is the source of all kinds of problems and suffering. And so to avoid that, people go to the other extreme and attach to the good. If we see that the evil in this way is the source of all kinds of problems, both on the positive and on the negative side, then we'll understand the problem, the foolishness of attaching to evil. ทำไมมหาเศรษฐีที่มีเงินมากจนไม่รู้จะนับไม่ไหวกันแล้วก็ยังฆ่าตัวตายเขา attach ในกูดในบวกในนั้นมันมากเกินไปเขาเลยฆ่าตัวตายทั้งที่มีเงินมากมายนับไม่ไหว
So why is it that some millionaires who've got so much money they can't even count it, they don't even know how much they've got, that they go and kill themselves? Why is it that some millionaires commit suicide? It's because they're way too attached to the good. And so they can't see anything else to do but kill themselves, in spite of having more money than they know what to do with. ถ้าท่านสังเกตเห็นอิทธิพลของบวกและลบ good หรือ evil ว่ามันมี มากอย่างนี้ให้เกิดความทุกข์อย่างนี้ ทั้งบวกและทั้งลบแล้วท่านก็จะเข้าใจว่าทำไมพระเจ้าจึงสั่งอาดัมกับอีฟด้วยประโยคเพียงสั้นๆเท่านี้เท่านั้นแล้วไม่ต้องสอนอะไรกันอีกมากไม่ต้องสั่งอะไรกันอีกมากขอพยายามทำความเข้าใจคำสั่งของกอดนั้นให้ดีด้วย If you understand how much influence the positive and the negative and good and evil have on us, have on human life, then you'll understand the great importance of this one sentence, this one single commandment of God that He gave to Adam and Eve. If you understand this point, if you understand this commandment of God and are willing to obey it, then there doesn't have to be any more commandments. There doesn't have to be a whole lot of other confusing things. Just to understand this one point is the heart of the matter. คำสั่งที่ก็สั่งประโยคเดียวสั้นๆครั้งแรกนั่นนะจริงที่สุดถูกต้องที่สุดลึกซึ้งที่สุดมันจะมีประโยชน์มากที่สุดถ้าท่านเข้าใจความหมายของไอ้ประโยคเดียวประโยคแรกนี้แล้วก็จะเรียกว่าเข้าใจพุทธศาสนาปฏิบัติตามนั่นเถิดก็จะเป็นการปฏิบัติอย่างเดียวกับที่ธรรมะหรือพุทธศาสนาต้องการให้ท่านทำให้ท่านมี This one single sentence is the most true or the highest truth. It's most correct. It's most profound. And it's most beneficial. If you understand just this one sentence, then you will also understand all you need to know about Buddhism. You'll understand the essence of Buddhism also in this single commandment of God. And then all you have to do is to practice according to this one sentence. ถ้ามันเป็นคำพูดของกอดมันก็ดีที่สุดจริงที่สุดถูกต้องที่สุดมีประโยชน์ที่สุดอยู่ที่กอดแต่ถ้ามันเป็นการเขียนของบุคคลในสมัยนั้นในยุคนั้นน่ะของชาวเฮบริวสมัยนั้นที่เขียนคัมภีร์ขึ้นมาว่ากอดสั่งว่าอย่างนั้นนะว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนะมันก็เป็นสติปัญญาที่ลึกซึ้งที่สุดที่ถูกต้องที่สุดของชนชาติเฮบริวยุคนั้นนี่ท่านจะเลือกเอาว่าเป็นคำของกอดหรือเป็นคำของผู้เขียนคัมภีร์ไบเบิลขึ้นมาให้กอดสั่งว่าอย่างนั้นมันก็มีผลเท่ากันเลยมันเป็นความจริงที่เท่ากันถูกต้องเท่ากันลึกซึ้งเท่ากันขอสนใจให้ได้ประโยชน์เต็มที่จากไอ้คำสั่งข้อนี้ If you take these words to be the actual words of God, then they're the best, the most truthful, the most correct, and the most profound. If, however, you take them to be the writings of human beings, of the Hebrews at that time in place, if it's just a reflection of the intelligence of the Hebrews then, well then it's still the best and the most true, the most correct and the most profound and most beneficial. It's the same, whether you take it to be the words of God or the
expression of certain Hebrew teachers who are saying, this is what God said. Wherever you take the source of it to be, it's nonetheless the most truthful, correct, and beneficial thing that you can understand. ทีนี้มาถึงคัมภีร์ใหม่พระเยซูสอนในทางที่ให้ดีให้ไปในทางบวกยึดถือบวกนี่ข้อนี้อาตมาเข้าใจว่าคงจะเป็นเพราะคนที่นั่นเข้าใจคำสอนเดิมของคัมภีร์เดิมไม่ไหวเข้าใจไม่ได้จึงลดลงมาสอนไปในทางบวกแต่แล้วก็ยังสอนไม่ให้ยึดมั่นบวกเหมือนกันแหละไม่ยึดมั่นดีเหมือนกันแหละจะเป็นคัมภีร์เก่าหรือเป็นคัมภีร์ใหม่ก็สอนไม่ให้ยึดมั่นในความดีจนเกิดเป็นปัญหาขึ้นมา When we come down to the New Testament, Christ seems to be teaching people to go after the good, to cling to the good. And this is probably because the people at that time could no longer understand the wisdom of the Old Testament teaching that we've been talking about. And so Christ had to give them something more easy, something more childish, which they could follow. But even so, you can still see where Christ was teaching to not to cling to the good. Whether in the Old Testament or the New Testament, you can find this message: don't cling to the good. เราได้เคยถามเพื่อนที่เป็นคริสเตียนว่าท่านเข้าใจเรื่องนี้ว่าอย่างไรไม่ให้ attach good and evil เขาบอกว่าไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแก่คำสอนเหล่านั้นถือเสียว่าเป็นบันทึกไว้เรื่องหนึ่งว่ามีคนดื้อพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าเท่านั้นเองคืออาดัมกับอีฟไม่เชื่อพระเจ้าดื้อพระเจ้ากินผลไม้ที่รู้ดีรู้ชั่วเข้าไปเขาเข้าใจเพียงเท่านั้นเขาไม่สนใจการที่พยายามให้อยู่เหนืออิทธิพลของ good and evil มันเลยไม่ได้รับประโยชน์อะไรไม่ได้รับประโยชน์อะไร We've asked some of our Christian friends about this, and they say that they don't understand it in the way that we've been discussing. They say to them it's just a record of one instance where humanity was disobedient, was obstinate towards God, where Adam and Eve didn't follow one of God's commandments. This is all they see in this teaching, and so they don't have any interest in going beyond good and evil, in elevating their minds above good and evil. And so they don't take this commandment as seriously as we do. ในคัมภีร์ Old Testament นั่นเอง 2-3 หน้าต่อมาก็พูดถึงลูกหลานของอาดัมกับอีฟพี่น้อง2 คนนั่นน่ะมันก็พี่มันก็หลอกน้องไปฆ่าเสียในป่าเพราะมันโกรธว่าพ่อรักน้องไม่รักเขามันอิจฉาริษยาน้องมันจึงหลอกน้องไปฆ่าเสียในป่านี่คืออิทธิพลเลวร้ายของยึดมั่นในบวกหรือในดีคือริษยา And then another chapter or two after that, I think it's chapter 4 of Genesis, it tells how one of Adam and Eve's sons became jealous of the other. The older brother became quite envious of his younger brother because their father loved the younger brother more due to a gift given by the younger son. And so the older brother Cain led the younger brother Abel off into the woods and killed him because of the envy that arose
due to attaching to the good too much. And so this is another example in the Bible of what happens when we cling to the good. เดี๋ยวนี้เราจะเห็นชัดว่ายึดมั่นบวกหรือดีแล้วมันก็ไม่ต้องการให้ใครดีเท่าเราดีเหมือนเราดีกว่าเราก็มีความริษยาในโลกปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยความริษยาระหว่างบุคคลระหว่างพรรคระหว่างหมู่กลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงพูดกันไม่รู้เรื่องมันจึงคิดแต่ในการทำลายล้างกันเพื่อจะครองโลกเพราะว่ามันยึดในยึดติดในทางดีมันก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้รักอย่างเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้เพราะมันรักดีเนี่ยอิทธิพลของความดีมันเป็นอย่างนี้ซึ่งเราต้องอยู่เหนือมันเสียThis attaching to the good is the reason why this world now is so full of envy and jealousy. All the different groups and parties and organizations and even religions are so envious of each other because of their clinging to the good, wanting to protect their own good. So nobody is able to really be friendly towards each other. Nobody can really get together and cooperate. They can't even smile a sincere smile at each other. There's very little genuine friendship in the world because there's so much envy arising from this attachment to the good. We aren't really able to see each other as true comrades, friends who share the same basic realities of birth, aging, illness, and death. Instead, we're just grabbing for the good, clinging to the good, and we can't even be friends anymore. And now we've got a world that's full of envy. When we see that this is the power of the good, this is what the good does, that it leads to this clinging and this drunkenness, then we begin to get interested in going beyond the good and being above its power. เมื่อยึดมั่นดีหรือบวกมากแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งเลวร้ายที่สุดอันหนึ่งคือ selfishness เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็คงรู้จักดีเลยว่า selfishness มันคืออะไรเลวร้ายเท่าไรโลกมันจะวินาศเพราะ selfishness อยู่แล้ว selfishness เนี่ยมันเป็นผลที่คลอดออกมาจากการยึดมั่นดีมากเกินไปดังนั้นเราจะต้องอยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบ When we cling to the good so much, when we cling to positive things, then the result is the most ugly and despicable thing that there is in the world. From all this clinging to the good, the thing that gets born out of it is what we call selfishness. This is something we don't have to explain to you. You all know the ugliness, the danger, and the harm of selfishness. But what nobody recognizes is where it comes from. That this selfishness that is causing so much damage, that is so disgusting in this world, comes from this clinging to the good. And so we need to look into this and find out how we can be free of this selfishness, how to get out from under the power of this really low and disgusting habit of mind. And this is why we need to see the power that the good has over us. พระศาสดาทุกองค์ของแต่ละศาสนาไม่ต้องการให้ริษยากันเกลียดชังกัน
แต่ว่าผู้รับปฏิบัติศาสนาช่วงมาคือสาวกattach ดีมากเกินไปอยากจะดีกว่าศาสนาอื่นอยากจะเหนือศาสนาอื่นเขาก็มีแผนการที่จะทำลายล้างศาสนาอื่นเป็นเหตุให้ศาสนาต่อศาสนาก็หวังดีกันไม่ได้ศาสนาต่อศาสนามันยังยิ้มกันไม่ได้แล้วคนมันจะยิ้มกันได้อย่างไรนี่เป็นผลเลวร้ายของการที่ยึดมั่นถือมันดีหรือบวกต้องออกมาจากอิทธิพลอันนี้เสียให้ได้ None of the great prophets or founders of the world's great religions ever taught their followers to be envious or to harbor any hatred towards other religions. None of the great spiritual masters ever had this intention, but their followers in later years have become full of envy and in competition towards other religions. And so now we can see among the different religions all kinds of competition and struggle, and you even find plots where one group is trying to destroy or undermine other groups. You can see this all over the place. Although it was not in any way the original intention of the founders of any of the religions, but because these so-called disciples have clung to the good too much, they want to be better than the other religions. They want to have better this and more of that. And so this clinging to the good causes all kinds of problems among the religions. And so these different religions can't even smile at each other. They can't even smile together. And if this is the state of affairs between religions, then how is it going to be among ordinary people? So we've got to get to the bottom of this problem, from this clinging and grasping and attaching to the good, to the positive. We have to get to the bottom of this and get free of it. พระศาสดาของแต่ละศาสนาไม่มีการขัดแย้งกันไม่มีการกระทำหรือการพูดที่ขัดแย้งกันเพราะทุกศาสนาเกิดขึ้นมาเพื่อสร้างความรักกันระหว่างมนุษย์เพื่อความรักสากลศาสดาแต่ละศาสดาไม่มีความขัดแย้งกันแต่สาวกของพระศาสดานี่จะโง่ไปหรืออะไรก็ตามใจนะทีหลังมายึดมั่นถือมั่นในความดีมากเกินไปจนเกิดความขัดแย้งระหว่างศาสนาและสิ่งที่ไม่น่าจะมีก็มีขึ้นมาคือสงครามระหว่างศาสนานี่มันมีขึ้นมาเพราะว่ายึดมั่นถือมั่นให้ดีมากเกินไปNone of the great religious masters ever disputed with anyone. They didn't get into quarrels and arguments. Instead, the purpose in all their religions was love, to enable humanity to love each other, to bring about universal love. You can find this in all the true religions. But the followers of these great teachers, they're either too stupid or who knows what, or they're somehow unable to get the point. And so they cling to the good and they want to be better. And so this leads to all kinds of disputes, arguments, quarrels, and fighting among these different disciples, these different modern day religions. This has nothing to do with the original intentions of the religion, but it gets dragged in because of this clinging to the good. And then the result is something that should never happen, something that has no business occurring in this world has taken place. And this really disgusting thing is wars between religions. Religious wars have taken place now because of this ignorant clinging to the good. So it's about time we got to the bottom of this problem. ถ้าท่านพยายามศึกษาท่านก็จะเห็นว่า
เจตนารมณ์ของChristianity ก็ต้องการให้อยู่เหนือบวกเหนือลบเหนือ good and evil อย่างที่ปรากฏชัดอยู่ในคัมภีร์นั่นแล้วที่ธรรมะในพุทธศาสนาก็สอนจะให้อยู่เหนือบวกเหนือลบเหนือ good and evil ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่มีความมุ่งหมายตรงกันแท้ๆเราควรจะมีความเข้าใจต่อกันและกันว่ามีความมุ่งหมายอย่างเดียวกันไม่ควรจะมีความขัดแย้งระหว่างพุทธศาสนากับคริสตศาสนาที่ยังมีปัญหาที่ยังเหลืออยู่ในจิตใจจึงอยากจะทำความเข้าใจระหว่างศาสนาจึงขอทำความเข้าใจในโอกาสนี้ว่าต้องมีเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างเดียวกันที่จะอยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบแล้วเราก็ไม่มีความเห็นแก่ตัวมุ่งหมายเอาความหมดความเห็นแก่ตัวแล้วก็มีสันติภาพทั้งส่วนบุคคลและส่วนสังคมอย่างลึกซึ้งที่สุดนี่ขอทำความเข้าใจระหว่างศาสนาในโอกาสนี้เลย If we study very deeply into the Christian teachings, we'll see that the objective of Christianity is to transcend good and evil, to be above the influence of positive and negative. The Dhamma that is taught by Buddhism also has the objective of raising the human mind above all power and influence of good and evil. The purpose, the objective of both of these great religions is essentially the same. And so there's no need whatsoever for any argument, any conflict, any fighting, or any disagreement. They have at their heart this one same purpose. So this is why we take the time to help to bring about some understanding between the various religions, to see that there's no need for any disagreement or any fighting, to understand that essentially we have the same purpose, to help all humanity get out from the terrible danger of the power of good and evil, and so that we can free ourselves of all selfishness. If we can patch up the conflicts and the problems between religions, then we can go a long way towards ending selfishness in this world. And this will help us to bring about a great deal more economic security and a great deal more political peace. Peace in the world will sink its roots much deeper into human hearts if we can understand this point, if we can work together and get rid of selfishness. So we'd like you all to understand this point of the importance of the religions working together, of cooperating. ดังนั้นขอให้ท่านเห็นชัดแจ้งเรียนไล่อย่างชัดแจ้งว่ามาศึกษาพุทธศาสนาปฏิบัติธรรมะในพุทธศาสนาได้โดยไม่ต้องทิ้งศาสนาเดิมโดยไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาแต่ท่านจะทำได้ดีที่สุดถ้าท่านยึดถือหลักหัวใจข้อนี้ที่ว่า Beyond Good and Bad เนี่ยจะปฏิบัติได้ดีที่สุดและจะสมความประสงค์ของท่านในการที่มาศึกษาธรรมะปฏิบัติสมาธิในพุทธศาสนา So by now you should be able to understand that it's possible to come here and study the Dhamma and to practice meditation as it's taught in Buddhism without abandoning your original religion. We've been using the example of Christianity, but the same applies for whatever religion you have held in the past. There's no need
to throw it away in order to study Buddhism here. You can practice the most profound truths of Buddhism. You can take up some mental training in a Buddhist way and still be following the deepest teaching of your own religion. So you can remain a member of whatever religion it is that you choose, and at the same time reap the fullest benefits from the study and practice of Dhamma. ถ้าท่านเป็นอิสลามคัมภีร์ของท่านก็สาวขึ้นไปจนถึงต้นตอของเรื่องพระเจ้าเดียวกันถ้าท่านเป็นคริสเตียนคัมภีร์คริสเตียนก็คัมภีร์ใหม่ก็สาวขึ้นไปถึงคัมภีร์เก่าเรื่องพระเจ้าสอนอย่างเดียวกันถ้าท่านเป็นยิวมีศาสนายิวก็ตรงอยู่แล้วที่ว่าจะมีคัมภีร์นั่นเป็นเจ้าของเดิมท่านจะเป็นอิสลามก็ดีเป็นคริสเตียนก็ดีเป็นยิวก็ดีก็สามารถที่จะไปถึงต้นตอเดิมคือพระเจ้าผู้สั่งลงมาประโยคเดียวว่าอย่าตกอยู่ใต้อำนาจของ good and evil มันไม่ขัดข้องที่จะถือศาสนาเหล่านี้อยู่แล้วปฏิบัติธรรมะที่กำลังจะปฏิบัตินี่เพื่อจะถอนอิทธิพลถอนตัวออกมาจากอิทธิพลของ good and evil. If you're a Muslim, you can trace back the Quran all the way back to the original teachings of that one God. Those who are Christians can trace Christianity back to that same Old Testament in the book of Genesis. And of course, any Jews can do the same. Members of all three of these great religions can trace their religious heritage back to this one teaching. And so then there's no problem of coming to a Buddhist monastery and studying here, because this one essential teaching of all those three religions, the raising the mind, the developing the mind, lifting the mind above all influence of good and evil, this is also the heart of Buddhism, of the Dhamma. And so in all these religions we have this essential congruity. And so there's no problem in coming to a Buddhist monastery to further one's spiritual development. แม้เราจะหยิบศาสนาเหลาจื้อหรือเตาอิซึมขึ้นมาพิจารณาก็พบอย่างเดียวกันแหละเตาอิซึมก็สอนให้อยู่เหนือบวกเหนือลบเหนือยินเหนือยางเหนือบวกเหนือลบด้วยความมุ่งหมายว่าจะเป็นอิสระจากบวกจากลบแม้ว่าฮินดูที่แท้จริงซึ่งไปถึงอุปนิสัชที่แท้จริงใจความที่แท้จริงก็สอนให้อยู่เหนือดีเหนือชั่วมุ่งหมายอย่างนั้นเหมือนกันจึงจะหลุดรอดไปสู่ปรมาตมานให้มองเห็นว่าทุกศาสนามันมุ่งที่จะรอดไปจากอิทธิพลอันเลวร้ายของ good and evil ทั้งนั้นอะไรเรายุติในข้อนี้กันไว้แล้วเราก็จะทำความเข้าใจตัวศาสนาต่อไป Or if you pick up the teachings of Lao Tzu, study Taoism, you'll see that the purpose is once again the same, to get completely free of the influence of good and bad. Or if you look at the Hindu teachings, if you go into the deepest teachings, they have the same objective, to be liberated from all vestiges of good and evil in order to realize Paramatman. All the religions, wherever you look, have this at the core. And so we wanted to begin by making this very important point clear. ทีนี้ก็มาดูว่าทำไมทุกศาสนาจึงมุ่งหมายที่จะยืนเหนืออิทธิพลของบวกและลบเพราะว่าความรู้สึกเป็นบวกเป็นลบเนี่ยมันสร้างให้เกิดความเห็นแก่ตัว
selfishness มาก selfishness เนี่ยคือปัญหาทั้งหมดเป็นซาตานเป็นมารเป็นอะไรแล้วแต่จะเรียกในศาสนาไหนคือเป็นฝ่ายเลวร้ายเป็นฝ่ายอุปสรรคเราต้องกำจัดสิ่งเลวร้ายนี่คือความเห็นแก่ตัวนี่ออกไปมนุษย์จึงจะรักกันโลกจึงจะมีสันติภาพจุดมุ่งหมายทุกศาสนารวมกันที่มุ่งจะทำลายความเห็นแก่ตัวขอให้เข้าใจนี่เป็นหลักพื้นฐาน So why is it that all the religions aim for the human mind to transcend the power of good and evil? The reason is because this clinging to good and evil is the source of all selfishness, is the cause of all the selfishness in the world. And this thing, selfishness, is at the heart of all our problems, all our difficulties. This selfishness is the true Satan, or the Mara of India. Whatever you want to call it, this selfishness is at the root of all our problems. And so this is why it is necessary for all the religions to get to the heart of this thing, good and evil, to see how harmful its influence is, how this power of deception it works upon the human mind, how it leads us into all this selfishness with which we're destroying the world. And so this is why all the religions are aiming for this one thing. This is a very fundamental point that we need to understand from the beginning of our practice. การกำจัดความเห็นแก่ตัวออกไปเสียอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่โลกนี้จะมีสันติภาพทั้งส่วนบุคคลและส่วนร่วมส่วนสังคมทั้งหมดยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่อย่างไรไม่มีทางที่จะมีสันติภาพแม้ว่าเราจะมีการพัฒนาทางการเมืองการเศรษฐกิจการทหารการก็ตามพัฒนาสูงสุดอย่างไรถ้าความเห็นแก่ตัวยังเหลืออยู่แล้วก็ไม่มีสันติภาพมีแต่ปัญหาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น So only by individuals eliminating selfishness from their own hearts can there arise peace in the world. Society is made up of individuals, and as long as there's selfishness in the hearts of the individuals, then there is not going to be peace in that society. To the degree that there are selfish individuals, to that degree there will be conflict and violence and crime in society. This is the only way that we can really bring about peace in the world, is by destroying its enemy, which is selfishness. No matter how much social development or political change or revolution we have, no matter how much technological scientific advances, no matter how much food we make or how many new medical discoveries there are, none of these things will ever bring peace. The only thing that will bring peace is by destroying selfishness. The selfishness that lies in individual hearts. สมมติว่าเราจะพัฒนาถูกต้องทางเศรษฐกิจหรือว่าโดยเหตุใดก็ตามอิทธิปาฏิหาริย์อะไรก็ตามที่เราจะทำให้ฝนเนี่ยตกลงมาเป็นทองคำได้ทั้งโลกเป็นทองคำทั้งโลกก็ไม่มีสันติภาพเพราะความเห็นแก่ตัวมันยังเหลืออยู่ก็ไม่มีทางที่จะมีสันติภาพแม้ว่าฝนจะตกลงมาเป็นทองคำมันก็ฆ่ากันตายเพราะแย่งกันเก็บแย่งชิงกันเก็บใครเก็บไว้มากก็จะถูกฆ่าถูกปล้นถูกจี้แล้วใครมีไว้มากก็จะนอนไม่หลับเองสันติภาพมีไม่ได้แม้ว่าฝนจะตกลงมาเป็นทองคำถ้ามันยังมีความเห็นแก่ตัว Imagine if through
great economic skill or magical powers or something, that we could bring about wealth in the world that was like there was gold raining down from the sky. Even if there was gold raining down from the sky for whatever reason, if people were still selfish, there would not be any peace. Even if there was gold all around on the ground for us to pick up at will, then the selfish ones would be gathering it and hoarding it and preventing others from getting any. And then there would be the selfish, lazy ones running around stealing and thieving from others. And so, if there was selfishness, no matter how abundant the wealth, there would still be no peace. Some would be deprived, and others, the ones who got all the gold that they wanted, they wouldn't be able to sleep at night. They'd be so worried about protecting their hoard. So even if we could bring about a miracle of gold raining down from the sky, as long as there was selfishness left, then there would still be no peace. แม้ว่าเราจะจัดการเมืองให้ไม่มีปัญหาทางการเมืองเลยปัญหาทางการเมืองใดๆไม่มีเลยแต่ถ้าประชาชนของเรายังเห็นแก่ตัวสันติภาพก็มีไม่ได้ก็ยังมีการทะเลาะกันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลตลอดไปไม่มีสันติภาพแม้พัฒนาการเมืองได้อย่างไรก็ตาม Even if we could develop the political situations, have the best political system or political theories or who knows, so that there were no political problems. If this population, the citizens, were still selfish, then there would still be no peace. There'd still be conflict, argument, and crime in societies. The opposition and the government parties would still be fighting and clawing at each other, no matter how good a system. Even if we had the perfect, a flawless political system, that selfishness in people would still prevent any peace. แม้ว่าเราจะมีการทหารดีที่สุดจนเราครองได้ทั้งโลกแต่ถ้าพลเมืองของเรายังเป็นเซลฟิชไม่มีความสงบสุขแม้ว่าเราจะเป็นผู้ครองทั้งโลก Even if we had the most powerful military possible, such that we could control and dominate the entire world, still if there were selfish people, there would be no peace. Even if we had the biggest, most powerful military, it could never bring any true peace to the world. ทีนี้เราเลี้ยวมาดูในทางศาสนาบ้างศาสนาซึ่งเป็นพิธีรีตองอย่างที่เราถือกันอยู่นี่ฮะ แม้ว่าเราจะมีพระพุทธรูปนะหรือกางเขนก็ดีกางเขนก็ได้นะไปวางเต็มทั้งโลกมันก็ไม่ถอนในเส้นพิเนศของประชาชนได้โลกนี้ก็ยังไม่มีสันติภาพอยู่นั่นแหละแม้เราจะวางพระพุทธรูปหรือวางกางเขนให้เต็มไปทั้งโลก Well, let's turn back to looking at these things they call religion, and the ordinary religion that's full of ceremonies and rituals and those kind of things. Imagine if we took Buddha images and stuck them all over the place. We just crammed the world full of Buddha images. Or maybe we took crosses and just filled up every nook and cranny of the world with crosses. Buddha images, crosses, or menorahs, or who knows what. Still, filling the world with all these so-called religious holy objects would still never keep people from being selfish. And so filling up the world with such things would never bring any peace. เราจะพิมพ์คัมภีร์ไบเบิลพิมพ์คัมภีร์พระไตรปิฎกวางเต็มไปทั้งโลกมันก็ไม่ละความเห็นแก่ตัวของคนในโลกก็ยังไม่มีสันติภาพนะจนความเมื่อไรมันจะปฏิบัติเพื่อหมดความเห็นแก่ตัวถ้าสันติภาพก็จะมีเต็มที่
or you can print as many Bibles as you want, or as many of the Buddhist Tipitikas as you want, and pass them out and spread them all over and fill up all the hotels and everything in the world with Bibles and Tipitikas and other scriptures. You're still not going to get any real peace. Peace is only going to come when people give up selfishness, when people can free themselves from selfishness. And then peace will appear all by itself without having to go all the trouble of printing up scriptures or sticking Buddha images all over the place. Peace will come all by itself if we can destroy this selfishness. ทีนี้ถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่เซนฟิชจะมีสันติภาพโดยที่ไม่ต้องมีสิ่งเหล่านั้นไม่ต้องมีพระพุทธรูปไม่ต้องมีกางเขนไม่ต้องมีไบเบิลไม่ต้องมีอะไรก็ได้เราจะมีสันติภาพถ้าเราไม่เห็นแก่ตัว And so if we're unselfish, then there will be peace automatically, even if there weren't any of these Buddha images or crosses or Bibles or Tipitikas or Bhagavad Gitas or who knows what. If people would just stop being selfish, if we could be free of selfishness, then there'd be peace without all those things. ดังนั้นถ้าเราปฏิบัติทำลายความเห็นแก่ตัวได้นั่นแหละเราคือปฏิบัติถูกตามหัวใจตามสปิริตของทุกศาสนาทุกศาสนาแล้วโลกก็จะมีสันติภาพท่านมาที่นี่จะปฏิบัติธรรมะจะศึกษาธรรมะก็คอยรู้ไว้เถิดว่าท่านมาปฏิบัติศึกษาเพื่อทำลายความเห็นแก่ตัว So if one practices in order to eliminate selfishness, if one is meditating or studying or practicing with the purpose of getting rid of all selfishness, then one is following the spirit of all the religions. This is what all religion is about, and there's nothing else. It all comes down to trying to live in a way that is completely unselfish. So if you come here to Suan Mok, we want you to understand this basic point. We hope that in coming here you come with this intention, this objective. This is the only thing that matters. Doing any nifty ceremonies or having special techniques or who knows what doesn't matter. All that counts is getting rid of selfishness, being free of selfishness. This is what all the religions are teaching. And this is what we're most concerned with here at Suan Mok. ระบบปฏิบัติที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนานี่เป็นระบบที่สมบูรณ์ที่สุดปฏิบัติสำเร็จศึกษาสำเร็จนะเราจะรู้จักความเห็นแก่ตัวโดยชัดเจนเราจะรู้จักเหตุที่ทำให้เห็นแก่ตัวแล้วเราก็มีเครื่องมือที่จะกำจัดมันเสียแล้วเราจะมีความหลุดจากอิทธิพลของ Good and Evil ทั้งหมดนี้มีรวมอยู่ในระบบอานาปานสติขอยืนยันอย่างนี้ขอให้ท่านสนใจ The system of training that's called Anapanasati Bhavana, which means the mental development through mindfulness with the breathing in and breathing out. This system of training is a complete system that will enable us to attack all the problems that we've been talking about. It's a thorough way of getting to know selfishness, our basic problem, and then finding out, getting to the bottom of the cause of this selfishness. And then Anapanasati will give us the tool that we can use to destroy all selfishness. And then there will be the liberation from all the power and influence of good and evil, of positive and negative. All of these are included within the system that we call mindfulness with breathing mental development. This is something we feel important to point out, that
everything that we need is contained in this one system of training, and we'd like you to be familiar with it. ระบบอานาปานสติที่เราปฏิบัติถึงที่สุดแล้วจะช่วยเราอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบหรือดีหรือชั่วโดยประการทั้งปวงนี่ซึ่งจะให้หมดปัญหาทุกปัญหาเมื่ออยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบแล้วท่านได้ชีวิตมาทำไมธรรมชาติหรือพระเจ้าก็ตามให้ท่านมีชีวิตมาทำไมควรจะถือว่าให้ชีวิตมาเพื่อให้เราได้พบกับความเป็นสุขแท้จริงหมดปัญหาแท้จริงจะเป็นความสุขที่ไม่กัดเจ้าของอย่างที่กล่าวมาแล้ว Through following this training of anapanasati correctly, and by being successful in this practice, you will come to a point where the mind is free of all the power of good and evil. The mind can liberate itself from all this mess and confusion if this system is applied correctly and sufficiently. So this is the point of taking up meditation. In doing so, we then can free ourselves of all the problems we have in life. As long as the mind is getting lost or caught up in any aspect of good or evil, positive or negative, there's going to be hassles and problems and confusion and conflict. But this mindfulness with breathing gives us a means to free ourselves from all that, and so that we're free of all these problems and conflicts. And so then, if you've ever wondered what it is you're doing here, why you have been born, what's the point of human life, what are we doing here walking around on this planet, whether we arise, you think God has put you here, and you're wondering what is the meaning or the purpose God has given to our lives, or whether you see it as arising out of nature due to natural causes under the power of Dhamma. Whichever way you see it, why not, we hope that you can understand that the real purpose and meaning of our lives is in realizing genuine happiness. This happiness when the mind is completely liberated from all the power of good and bad. The genuine happiness when there is no problems left in our lives. This is the happiness that we mentioned earlier, the happiness that doesn't bite its owner. Is this your purpose in living, in being here on this planet? ชีวิตเดี๋ยวนี้ของท่านชีวิตที่ท่านกำลังมีอยู่มันตกอยู่ใต้อิทธิพลของบวกและลบมันจึงเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความหนักของหนักเต็มไปด้วยความทุกข์ชีวิตปัจจุบันของท่านกำลังเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่ขอให้ท่านมองให้เห็นจริงๆและระบบธรรมะเนี่ยจะช่วยซับลิเมตมันให้กลายเป็นอย่างอื่นจะเรียกว่าชีวิตใหม่ก็ได้ซึ่งมันจะอยู่เหนือปัญหาของบวกและลบแล้วก็จะไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์เนี่ยเรียกว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้เนี่ยความมุ่งหมายของธรรมะเป็นอย่างนี้ But now in your ordinary lives today, how is it? What are your lives like? Are our lives, the lives of everyone, is full of attachments to good and bad, dominated by all this positive and negative attachments. And then so our lives are full of problems. Every one of you who's listening here have lives who are full of problems, full of burdens, full of hassles, full of pains and full of suffering because of this clinging to positive and negative.
Is this your situation in life? We're not telling you. We're asking you to take a good look and see if this is the case or not in your own life here today. What's happening? If you're interested, if you've seen the real condition and situation in your lives, if you'd like, the Dhamma is a way to sublimate all that attachment to good and evil, and then to transform it or turn it into what we could call a new life. To be free of that old life that is full of pain and hassles and conflict, in order to come across a new life that has no problems, that is completely free of all suffering and conflict. This is what the Dhamma is about, in order to experience this new life and its happiness that doesn't bite or scratch or claw. Please take a very good look at your own life and see what's going on and see what you ought to do about it. ที่จริงมันไม่มีชีวิตเก่าหรือชีวิตใหม่หรอกมันสมมติเกินไปที่จริงมันมีชีวิตที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องท่านเคยชินกับชีวิตที่ไม่ถูกต้องยังเคยชินก็เป็นของธรรมดาเป็นของเก่าแล้วจะพบของที่แปลกออกไปเห็นเป็นของใหม่ที่จริงมันก็ไม่ได้ใหม่มันเป็นของที่ถูกต้องมันจะใหม่สำหรับเราที่ไม่เคยถูกต้องเรามีแต่ผิดๆเดี๋ยวนี้มาถูกต้องดูเป็นของใหม่เราจะได้มีชีวิตชนิดที่มันถูกต้องแล้วมันสามารถจะเดินหลบเป็นจุดสูงสุดอยู่เหนือปัญหาในภาษาธรรมนี่ว่าอยู่เหนือโลกเหนือปัญหาใดๆในโลกเนี่ยชีวิตที่จะพึงได้ในฐานะเป็นชีวิตที่ถูกต้องหรือชีวิตใหม่สำหรับท่านทั้งหลาย Really, there's no such thing as a new life or an old life. These are just words we come up with to try to make a point. In reality, there's just life that is correct and life that is incorrect. But for most of us, all we know is the life that is incorrect, that's full of problems and pains. And so when we meet the life that is free of those problems, it seems to be something completely new. We think we're reborn or something. But really, there's no such thing as a new life. It just seems that way. But once we understand it and learn about it, we'll see that there's just a matter of life either being correct or incorrect. When we learn about this more and more and are able to live our lives correctly, then we find this life that is above all problems. In the language of Dhamma, we say that it's above the world. And what this means is being above or beyond the problems of the world. Of course, we have to live in the world. There's only this world. It's the only one we've got. But to be above it is to be free of the problems found within it. In doing so, we then find the best thing that human beings ought to get. There's this one thing which is the point and goal of our lives, and this is the thing we ought to get before we die. วิธีที่ดีที่สุดหรือถูกต้องที่สุดเราควรจะมองเห็นว่าชีวิตที่มันเป็นทุนหรือเดิมพันในภาษาไทยเรียกเดิมพันทุนเป็นแคปิตอลทุนที่ธรรมชาติให้มาเพื่อจะทำการค้าหรือจะว่าพระเจ้าให้มาก็ได้ถ้าเชื่อพระเจ้าให้มาชีวิตนี้ให้มาเป็นทุนถ้าเราลงทุนแล้วก็ทำการค้าให้เกิดผลกำไรให้มากที่สุดตามที่มันจะมีได้ถ้าเราทำได้ดีที่สุดถูกต้องที่สุดเราก็จะได้ถึงระดับนั้นคือดีที่สุดของชีวิตที่อยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์ทั้งปวงเดี๋ยวนี้เรามาทำขาดทุนหมดไม่มีกำไรเลยยังไม่มีกำไรเลยยังขาดทุนแต่ซ้ำไปเขาถือว่าชีวิตนี่เป็นทุนต้นทุนที่ธรรมชาติหรือพระเจ้าให้มาที่เราจะต้องทำการค้าให้ดีที่สุดให้ได้รับประโยชน์ถึงที่สุดให้จนได้
วิธีอานาปานสติภาวนาจะช่วยได้ The best way, the best system is one that allows us to get the most out of our investment in life. We can see that life is our basic capital that we're given, either by nature or if you believe in a God, you can say that's given by God. Nature gives us this life, it's our basic stake, our basic capital that we begin with. But we can say that God gives us this capital. And then we invest it in order to make a little business, in the business of life. And when we make our investment in the business of life, our goal is, of course, to make a profit, to run this business as best we can in order to get the most profit we can out of it. We're all given basically the same capital to begin with, but it's interesting to see who can get any real profit from it. Most of you haven't gotten any profit out of life yet. You've got the basic capital, but still haven't learned how to make a profit from it. Even worse, most of you are operating in debt. Some of you are terribly in debt. You are just frittering away this capital and don't know what you're going to do about it. So this is one thing that we can look at and find out the way of living, the system of practice, of training that can enable us to get out of debt and then start to make a profit in life, and then see if we can make a higher and higher, a bigger and better return on our investment. Anapanasati, mindfulness with breathing, is the best system of training we know of to enable us to get the most profit from our basic investment. ชีวิตที่ได้รับผลดีที่สุดถึงที่สุดมันก็คือชีวิตที่อยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบอย่างเดียวกับที่พระเจ้าสั่งไว้ในคัมภีร์โอลด์เทสตาเมนต์นั่นแหละอย่างเดียวกันชีวิตที่อยู่เหนือ good and evil นะขอให้เรามุ่งไปให้ถึงที่นั่นเหนือบวกเหนือลบเหนือบวกเหนือลบท่านคิดดูดีใจมันก็ไม่ใช่ความสงบเสียใจก็ไม่ใช่ความสงบดีใจก็นอนหลับยากเสียใจก็นอนหลับยากต่อเมื่อไม่ดีใจไม่เสียใจจึงจะเรียกว่าอยู่เหนือบวกหรือลบนี่เป็นตัวอย่างของชีวิตที่เหนือบวกเหนือลบขอให้มุ่งหมายจุดหมายปลายทางชีวิตที่อยู่เหนือบวกเหนือลบเป็นกำไรสุดยอดที่จะได้จากการค้าขายด้วยชีวิต The highest profit we can get out of life, the best we can do with our investment is to realize the life that is beyond positive and beyond negative, that is completely free of good and bad. We ought to constantly remind ourselves of this teaching back in the Old Testament of the Christian Bible, where God makes this point very clearly. If we can understand this, then we'll see most of all what we need to do in life. And then we've got certain tools, certain systems of training in order to realize this profit from life. If you examine carefully in your ordinary experiences, you'll see that happiness that comes and goes all the time is not really peaceful. It bothers, it disturbs the mind. It's not a truly peaceful thing. And the sorrow that we experience off and on is also not peaceful. It disturbs and bothers the mind. If you watch carefully, both sorrow and happiness, they keep us from sleeping at night. They prevent us from being truly at peace. To be really free is to be free of both this happiness and this sorrow. This is just a little simple example of the life that is beyond all influence of positive and negative. We encourage you to turn your life in this direction, to take this as your aim and purpose,
to get the most benefit of life by getting free, by transcending all good and all evil. Gladness ก็ไม่ใช่ peace sadness ก็ไม่ใช่ peace ขอให้เข้าใจหัวเราะก็ไม่ peace ร้องไห้ก็ไม่ peace ถ้าเขาให้คุณนั่งหัวเราะคุณก็บ้าตายแล้วนะไม่มีความหมายอะไรมันไม่ใช่ peacefulness มันเป็นบวกหรือมันเป็นลบอยู่เพียงใดแล้วมันไม่มี peacefulness เราจะต้องอยู่เหนือบวกเหนือลบไม่มีความหมายที่ว่าดีใจเสียใจหัวเราะร้องไห้เป็นสุขเป็นทุกข์บางทีก็จะพูดว่าไม่นรกและไม่สวรรค์สวรรค์เป็นบวกนรกเป็นลบก็ไม่ใช่peacefulnessขอให้มันถึงไอ้สิ่งที่มันไม่บีบคั้นมันไม่ทำให้เกิดปัญหาจึงจะเป็นpeacefulness. So gladness is not peace and sadness is not peace. Laughter is not peace. Crying is not peace. Take a look at the laughter that people are so attached to that they think is so important. You can go on laughing until you die. It's just a kind of craziness. There's no real peace or truth in it. It's just a waste of time. All these things, gladness and sorrow, laughter and tears, happiness and suffering, none of these are peaceful. We ought to find something that's free of all these extremes, something that is truly peaceful. Sometimes we say that to get free of both heaven and hell. Hell is obviously not peaceful, but neither is heaven. Heaven is just as much a waste of time as hell. We ought to find something that is really at peace. This is to transcend all positive and all negative. ขอให้ดูว่าในการทำสงครามชนะก็ไม่มีpeacefulnessแพ้ก็ไม่มี peacefulness ต้องเหนือแพ้เหนือชนะนี่ว่าเหนือได้เหนือเสียเหนือกำไรเหนือขาดทุนเหนือมั่งมีเหนือยากจนไม่ใช่มั่งมีไม่ใช่ยากจนเนี่ยคุณอาจจะชอบความมั่งมีมันวุ่นจะตายไปฆ่าตัวตายเพราะความมั่งมีก็เยอะความมั่งมีไม่ใช่peacefulnessความยากจนก็ยิ่งไม่ใช่เพราะเราจะไม่มีทุกคู่เหล่านี้ซึ่งเป็นบวกและลบทั้งนั้นเลย For example, in war, winning is not peace and losing is not peace. For there to be real peace, one has to be above both the winning and the losing, has to be beyond it. Profit and debt, neither of these are peaceful. Getting and losing, neither of these are at all peaceful. Any of these little extremes, you can't find any real peace in them. The only true peace is getting out from their influence, out from their power, being beyond them and above them. Or being wealthy, there's no peace in that. There's no peace in poverty. Most people, they want to be wealthy. They like to have lots of possessions. But it's all just a mess. It's all just a bunch of burdens and hassles, having possessions, having property and wealth. There's no peacefulness in being wealthy, even though that's what most foolish people want. And there's no peacefulness in being poor. Real peace is in being free, being beyond both wealth and poverty. All of these things are nothing but problems for us. The real solution is in going beyond them, being free of all of their power and influence. ความรักก็ไม่ใช่ความสงบความเกลียดความโกรธก็ไม่ใช่ความสงบแต่เราก็ชอบความรักกันเหลือประมาณแล้วก็บูชาความรักด้วยนี่เราก็บูชาบวกเราก็ไม่เคยพบกันกับไอ้ความสงบเราจะต้องรู้จักไอ้สิ่งที่มันเหนือบวกเหนือลบมันไม่มีการกระตุ้น
มันไม่มีการปรุงแต่งมันไม่มีการผลักไสอะไรมันเป็นความสงบนี่จึงจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้นะ Love is not peaceful, and then of course anger and hatred are not peaceful. But most people, they really like love. They're really crazy about it. They think it's the best thing there is and they worship it. But truly, love and hate, neither of them are peaceful. When we love something, it cooks up our minds, it dominates our minds, it possesses our minds. It's just another kind of attachment to the good, being trapped in something positive. And so in the end, love makes us crazy, it makes us stupid. True peace is in neither love nor hatred, but is in being beyond both love and hatred. And so this is the matter that we're constantly talking about, to transcend all these things in order to find the real peace. If we keep chasing after love, clinging to love, we're never going to find any real peace in life. Only by letting go of love and letting go of all hatred and anger can we find real peace, lasting peace. All of these things we've been talking about, good, bad, positive, negative, loving and hating, getting and losing, winning and being defeated, all of these things just stimulate the mind. They just cook up the mind. They concoct the mind. They keep the mind spinning. They're always pushing and pulling on the mind, dragging it here, kicking it there, pushing it around, oppressing it, cooking it up, stewing it constantly over and over again. This is what's going on all the time with all these things. Even the best things like love are still constantly spinning the mind around, and so it never finds any peace. The only peace is to be free of these, to let go of them. And only this peace that is completely free of all these conditions, only that peace is the thing that we can truly say is the best thing that human beings ought to get in life. ทีนี้ก็มาถึงปัญหาเกี่ยวกับคำพูดก็จะเป็นปัญหาสุดท้ายก็ได้เกี่ยวกับคำพูดที่เราใช้พูดกันอยู่ในโลก ในโลกนี้เราก็สอนกันอยู่แต่ให้ทำให้ดีทำที่ถูกที่ดีแต่เราก็มีหลักว่าอยู่เหนือชั่วเหนือดีนี่จะต้องปรับไอ้ความหมายนี้ให้ได้ที่ดีอย่างที่คู่กับชั่วนั้นยังไม่ดีจริงดีที่เป็นคู่กับชั่วนะพูดที่เป็นคู่กับอีวินยังไม่ใช่ดีจริงต้องดีจริงทีนี้เราก็ให้คำจำกัดความว่าถ้าดีจริงไม่กัดเจ้าของถ้าดีไม่จริงมันจะกัดเจ้าของนั้นถ้าเราจะสอนกันในโลกให้ดีต้องดีชนิดที่ดีจริงคือดีที่อยู่เหนือชั่วเหนือดีนั่นแหละเรียกว่าดีจริงไม่กัดเจ้าของถ้าดีที่เป็นคู่กับชั่วยังกัดเจ้าของเมื่อริจัสทำอย่างดีถ้าไป attach มันเข้ามันก็กัดเจ้าของเหมือนกันมันต้องเป็นดีที่ไม่กัดเจ้าของแล้วก็จะเป็นที่ดีจริงนี่เราต้องการเนื้อดีเนื้อชั่วก็คือดีที่ไม่กัดเจ้าของ There's one last problem that we should look at. It has to do with the word good. We've got a problem here now. We're saying that we need to get beyond good and bad to get out from under their power. But in the world that we live in, everybody's talking about doing good, being good. And so how are we going to manage in such a place? This is probably something some of you have been wondering about. The solution to this problem is to, first of all, understand that the only true freedom is in being free of good and bad, in going beyond good and evil. But still, we can talk about being good or getting good or having good, doing good. But we need to understand this word good correctly. If you use the word good with the meaning of something that is the opposite of bad, if good is merely the opposite of evil, that's not true good.
that's still a fake and false, deceptive good. The real good, true good, doesn't have an opposite. So the real good, the truest good, is beyond both the ordinary good and beyond all evil as well. If we understand this point, then we can communicate in the ordinary way. We can talk about doing good, being good, but we should understand that the real good is beyond all good and all evil. This understanding will enable us to find genuine peace and happiness in our lives. ในพุทธศาสนานี่ก็สอนให้ละชั่วและให้ทำดีเหมือนกันแต่ว่าทำดีสำหรับจะอยู่เหนือดีมีดีสำหรับจะอยู่เหนือดีมันต้องมีคำว่าดีซึ่งอยู่เหนือดีนั่นดีนั่นน่ะ beyond good and bad มันก็เลยเหนือขึ้นไปเหนืออิทธิพลบวกและลบต้องรู้จักดีที่ไม่คู่กับชั่วดีที่อยู่เหนือดีนี่คือดีที่เป็นที่มุ่งหมายแต่นี่เป็นคำสำหรับพูดกันในโลกเท่านั้นนะไม่ฉะนั้นจะฟังกันไม่เข้าใจแต่ถ้าพูดอย่างธรรมะเด็ดขาดแล้วก็ต้องเหนือชั่วเหนือดีไม่เกี่ยวกับดีคือว่างจากชั่วและว่างจากดีนี่คือชีวิตที่อิสระที่สุดยอดที่สุดสุพรีมที่ไล่ไปเลยจะเป็นของใหม่ของท่านแต่ว่าเป็นของธรรมดาของอย่างนี้เองเป็นของธรรมชาติอย่างนี้เองคอยรู้จักดีที่อยู่เหนือดีไม่คู่กับชั่วแล้วเราก็จะได้ชีวิตที่สุดท้ายที่มีค่าและกำไรสูงสุดสุดท้ายไม่เสียทีที่เกิดมา These words are just things we have to use to communicate in the world, and then they have their worldly meanings that people get lost in. In Buddhism, it also talks in these ordinary ways, and so you can find the teaching that we should abandon all evil and then do good. But then in Buddhism, this doing of good is not the final goal. Doing good is merely a basis for transcending good. So in Buddhism, the full teaching is letting go of evil, abandoning evil, doing good in order to transcend the good. And we've already transcended the evil. This is complete. If we just get stuck at the level of doing good, then we're still stuck in a lot of problems, and we haven't gone as far as we really could, and we're still locked in the ordinary way of looking at things. We have to use these words. We have to use this word such as good. It's how we speak and communicate. But we shouldn't have a childish understanding of good that merely opposes it to bad or evil. To use this word properly, we have to understand that the good is the real good. When we're talking about Dhamma, is beyond all good and all evil. And so we need to set about getting free of all good and all evil. And then we have to call it something. And so we use this ordinary word, good. It's just the limitations of language that we have to talk in this way. We have to call it something. And so we say the real good, or genuine good, or true good. This is just how we speak, the limitations of language. เดี๋ยวนี้ชีวิตของเรายังเด็กนักเราเด็กทารกเลยเด็กเกินไปเด็กทารกยังเป็นเด็กทารกยังถูกครอบงำด้วยอวิชชาแล้วมันก็มีกิเลสถูกครอบงำด้วยกิเลสเราก็ไม่รู้จักความจริงของบวกและลบของ good and evil เราจึง attach บวกเพราะมันอร่อยดี ทุกคนในโลก attach บวกนั่นแหละชีวิตนี่ยังเด็กนักเราจะต้องทำให้มันเติบโตรู้จนเราจะต้อง
ว่าไม่เอาแล้วบวกหรือลบไม่เอาแล้วจะอยู่เหนือบวกเหนือลบจะเป็นชีวิตที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความรู้แล้วก็รอดออกไปได้ในที่สุดขอให้เป็นอย่างนี้ This life which is beyond all good and evil, it may seem like something new to those of you who've never heard about it or never experienced it, but really it's something completely ordinary. It's perfectly natural. It's the truly natural life. It's the way things, just the way things are, according to nature. But for most of us, our lives are still a bit childish, sometimes even infantile. We're always getting stuck in the good. We're constantly clinging, attaching to the good because it tastes good. These things that are good, they're delicious, they're attractive, and so we grab onto them, we cling onto them, we try and hoard them. This is still a very childish way of going about things, but this is how it is for most of us. If we'd like to truly grow up and be truly adult human beings, we need to give up this childish foolishness and get free of both these delicious, positive things and then the negative things. This is what we ought to interest ourselves in once we start to grow up a bit. ขอให้ท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จในการศึกมาที่นี่ศึกษาและปฏิบัติ เพื่อให้พบชีวิตที่อยู่เหนือบวกและเหนือลบตามความประสงค์ยุติการบรรยายในวันนี้และขอขอบใจท่านทุกคนที่เป็นผู้ฟังที่ดีเขาปิดประชุม So finally we wish all of you success, the best success in coming here in order to find the life that is above good and above evil. We hope you are completely successful in your objective. So on this point we'll end today's talk. And we'd also like to thank you all for being such good listeners. So this is all for today.